Dísala Lárusdóttir, sópana sönguna, mm. þú ert að fara að syngja hérna á sönghátíð í Hafnarborg. Mm. En ert nýbúin að... Nei, tjók. og ert nýbúin að vera að syngja hlutverk, eða titil hlutverkið í Lulu eftir Alban Berg við óperuhúsi í Róm. Og nú hefur þú sungið náttúrulega tónlist eftir mörg önnur tónskáld. Og mér langar svolítið að spyrja þig út í hvernig munurinn á að syngja tónlist eftir Alban Berg, 20. aldar tónskáld, atonal tónskáld og til dæmis Mozart. Já, það kom mér mjög á óvart hversu í rauninni eftir að náttúrulega þegar maður komin fram yfir það framhjá því að læra Berg sem er náttúrulega það er annar masterclass. Já, á hverju myndir þú segja það að það væri? Hann er náttúrulega bara músíklega meina ég, það bara svo flókið sko að bara læra músíkina en sönglega þá hann í rauninni hann, mér finnst hann nánast syngja sig sjálfur mér finnst hann næstum því bara auðvelt að syngja það vegna þess að þarna maður komin út í það að einbeita sér svo rosalega mikið að talningu að vita hvar í músíkinni maður er og bara hvaða tónar að koma næst og svo framvegis mm-hmm. að maður hefur ekki tíma til þess að hafa áhyggjur af svona sjálfsgagnrýni sem að eru þetta miklu meira pláss fyrir til dæmis í Belcanto eða í Mozart það sem að maður það bara standa oft oft svona næstu því bara kýr og leifa röddinni að sjá allt og hérna já, þá held ég að þessi sjálfsgagnrýni í allavegna fyrir sjálfum mig hún á það til að vera svolítið fyrir mér og finnst þér að þá veit er frelsi að syngja þá tónlist sem að er eins og tónlistarlega flókin og tónlist Alban Bergs er þá svona aðeins til að útskýra fyrir fólki að þá hérna er hún svo 20. aldar tónlist atonal, ekki auðveldar melódíur eða taktur kannski 4/4 heldur hérna, er kannski dísal ofta að syngja á móti hljómsveitinni, er ekki inn í hljóm, þannig að hérna að svo kannski stríðir svolítið gegn því hvernig maður hugsar tónlist svona sérstaklega kannski til að byrja með og hérna svo er þetta bara, maður hefur ekki tíma til þess að bera sér saman við neitt mm-hmm. sem eru þetta líka hluti af þessu að því nú er þetta þó maður vilja aldrei, maður vill alltaf við þetta vera sannur samkvæmur sjálfum sér en það er nú samt bara þannig að það er verið að þú veist, maður er að reyna að gera sitt besta þetta eru fagurfræði þó að innan þessara fræða séu þetta vissulega á túlkunar ef maður vill túlka eitthvað á eitthvað vissan hátt þá er auðvitað alltaf opið fyrir eitthvað ljótleika og þú veist, á móti en hérna þetta eru fagurfræði og maður er alltaf að reyna að syngja fallega mm-hmm. og það er bara miklu meiri sjálfsgagnrýni sem að kemst fyrir í svona falleri músík eins og Mozart það sem þú ert kannski meira nakin á bara sko, tónlistarlega sé það heyrist allt hvort þú ert að syngja hreint hvernig línan er lekadóið og þurfa að margir að syngja til þess Mozart aríur í pröfum fyrir óperuhús eða tónlistarskóla og það er svona þessi kannski hugmyndum hinna himnesku fullkomnun það er svolítið þannig sko og rosalega mikil samanburður af því það er náttúrulega syngja þetta margir og næstu því flesti sko Það að meina fólk sé þá kannski með fyrirfram gefnar hugmyndir hvernig á að syngja Mozart. Já, ég held hugsanlega jafnvel sko söngvarnir sjálf ég sjálf er með einhverja hugmynd í höfðinu en það er nú oft, hún er nú oft brengluð mm-hmm. bara svona eins og ef við tökum bara svona sem hverstagsdæmi að þá er það oft sem að skilur manneskjum með krullað hár vilja vera með slétt hár og þú veist, þeir sem eru lágvaxnir vilja vera hávaxnir og það er alveg eins með röddina skilur maður vill gera eitthvað sem að kannski manni finnst svo ofbáslega fallegt en það er bara ekki mín rödd og hérna og þá þarf maður að finna leið sem ég gerir vel en mm-hmm. ekki einhver annar en þá er samt hugsanlega eftir þessi gagnrýni á sjálfan sig mm-hmm. Þó að það sé kannski einhver annar sem að segja því að mér finnst þín leið flottari að þá er samt eftir þessi
þessi efi innan manns sjálfs sem að mér finnst oft koma í veg fyrir það að maður geti gert sitt besta í rauninni af því maður þarf við þetta að geta Nó, gert þetta frelsi, já, kannski, það ekki jú, og líka því þetta ekki spurning þann þetta spurning að vera í rauninni bara gler þú veist, maður bara túlka, maður fær nótur maður á að leifa röddinni sinni að gera það sem að hún gerir og maður á ekki að leifa sjálfum sér að taka þátt í þessu í rauninni sko, ef að í samkvæmt bókinni í rauninni því að en, þú veist að túlka aðra persónu já, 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 það á ekki að vera þú verður önnur manneski en ert ekki Dísala Lárusdóttir á sviðinu akkurat, já. Akkurat en þetta mjög auðvelt fyrst mér í Berg og sérstaklega einmitt í Lulu sem mjög heldur heilanum við annað heldur en þetta sko. Ég frétti að þú hefur verið hérna klöppið upp alveg 10 sinnum á sýningunni, þannig að þetta var mjög mikill success. Já, takk og óska er innlega til hamingju með það takk. Og hérna og alla þína sigra á söngsviðinu takk. Og hérna hefur verið að syngja á Metropolitan Operahúsinu í New York og öðrum stöðum. Þannig ég hlakka bara rosalega mikið til að hlusta á þig og syngja með þér Já, á söngkotið í Hafnarborg. Takk sem leis.